Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, МЧС-х лаьцна дийцахьара аьлла. ТӀаккха и болх бан мегаш дуй я дац, хьарам бу иза, я куфр ду иза. Цигара балхара дӀаваьллачо тоба дан деза, хӀун дан деза аьлла. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ ва Ӏала алихӀи ва сахьбихӀи ва ман валахӀ, амма баӀд. МЧС балха, ша и болх, цӀераш дӀайойуш, тӀаккха нахана цхьа бала тӀебеанчу хенахь, масалан, хӀусамаш йоьхна хуьлийла иза тайп-тайпана, хӀун ду-кх церан юкъадогӀуш. ТӀаккха къаьстина дукхах хьолан дерг, цӀе яьлча, и цӀе дӀаяйар, и цӀе дӀаяйар, и бу церан болх. Ша аслан и болх, иза дика болх бу иза, бан мегаш болх бу иза, бар дика ду и болх, дуй хьуна. Ша кхидолу хӀума дӀа а даьккхина, и болхе хьаьжча. И бохург ду, ша нахана цхьа бала тӀебеанчу хенахь, цӀе яьллачу хенахь церан хӀусамаш чохь, церан хӀусамаш йохийначу хенахь, царна гӀо дар, и цӀе дӀаяйар, церан хӀусамаш кӀелахь бисина нах хьалабахар, иза динехь дика долуш хӀума ду иза. Делахь тахана Россияхь, оцу юкъа йогӀуш Кавказера пачхьалкхаш ю, бусалба нах Ӏаш болу. Цигахь МЧС болх бан мега я ца мега аьлча, цигахь болх бан мегаш дац. ХӀунда аьлча МЧС балхахь ваханчу стага церан, МЧС, цара яла еш присяга ю цигахь. Армехь санна, масалан, яла еш присяга ю церан. ТӀаккха церан, МЧС церан сайтехь яздина ду уьш, дерг цара билгалдо, российский флаган хьалха дӀа а хӀуттий, присяга луш ю цо. Шайн цӀе, фамили йоккхий, ша хӀокху балха хӀуттучу хенахь, ша торжественно присяга ло ша алий, Российский Федерацина, цуьнан къамана, то есть гӀазкхий бу-кх уьш, керста нах бу-кх уьш дукхах берш, царна служить дийр ду ша олий, присяга луш ю цо. Уггар хьалха цигахь российский флаг езъеш ю цо. ТӀагӀутийн байракх езъеш ю цо цигахь. Езъяр, иза мегаш дац иза, дуй хьуна. ТӀаккха тӀагӀут даздар ду цигахь. Иза керстал ду иза. Цунах ларвала везаш хӀума ду иза. Юха ша и присяга ялара, ша конституци ларйира, хӀу цунах, Российский Федерацина, цуьнан къамана ша присяга ло олий, ша дуй буу цо, цул тӀаьхьа дуй бууш бу, ша оцу балха хӀоьттинчу хенахь, ша Конституци Российский Федераци ларйийр ю ша, иштта цуьнан законаш лардийр ю ша, тӀаккха Российский Федерацехь болуш болу нахана, къамана, царна служить дийр ду ша олий. Оцу присягано иза бусалба динехь иза яла мегаш присяга яц. Уггар хьалха Конституция Российской Федерации, иза вайна хууш ду цигахь шариӀатана дуьхьал догӀуш, ша долу хӀума шариӀатана дуьхьал догӀуш ду иза, иза мегаш а дац, иза куфр ду иза. Иза ларъяр, оцунна царна, оцу Конституци болх бар, тӀаккха царна муьтӀахь хилар, оцунна реза хилар, и шадерг куфр ду иза. Стаг дин чуьра аравоккхуш хӀума ду иза. Цунах бусалба нах ларбала безаш хӀума ду иза. ТӀаккха нахана, керста нахана, царна служить дийр ду ша аьлла дуй баа бакъо яц цунна, керста нахана служить дан дезаш вац цхьа а бусалба стаг, дуй хьуна. Иштта цхьа хӀуманаш ду цигахь юкъахь. ТӀаккха и доцург, иза куфр царна доьзна долу хӀума ду иза. Куфр царна доьзна долу хӀума ду иза шадерг. ТӀаккха юха иштта и доцург оцу юкъахь кхин бусалба динан дуьхьал догӀуш хӀуманаш хуьлу. Масалан, дукха болчара хьадийцарехь, хезна долчун царна мажа лело мегаш дац бах цигахь. Мажа ваджиб йолуш йолу, мажа бусалба стагана лелаяр, иза лело мегаш дац цигахь бах. Иза шариӀатана дуьхьал догӀуш ду. И цхьа хӀума тоьуш ду цигахь болх бан ца магар. ШолгӀа, хьо рузбан дийнахь цигахь нисвеллехь, яьлла цӀе ялахь, яцахь, хьайн балхара юкъара вала йиш яц хьан. Иза бусалба динан дуьхьал догӀуш хӀума ду. Деккъа цхьа хӀума тоьуш ду, цигахь болх бан мегаш ца хиларна. Иштта хьал ду цу хьокъехь, валлаху таӀала аӀлам, тӀаккха оцу балхахь хилла дӀаваьлла волу стага, цо тоба дан деза-кх цо, тоба дан деза, и бакъо шайга даьллачунна дохко вала веза, цуьнгара иштта оцу тӀехь ма-дийццара хӀума цуьнгара и даьлла далахь. ТӀаккха, валлаху таӀала аӀлам, иштта хьал иштта ду-кх цигахь.